Eh? Niwangwatithirie. Kila asubuhi. Bure kana nakiwa thaa 10 cia rukiri, "Nina siri na." Nikashangaa, haka sasa kanaenda wapi saa hii? Eh? Where do we start? From the beginning. From the beginning, from the top. From the top. Si bottom up. Karibu sana mutegeri wa Weru TV, turi live kuma Weru FM 96.4. Twina Mheshimiwa Mwenda Kirinya, Kirinya Mwenda. Yegwa. Which one comes ka first? Kirinya. Kirinya. Actually, me antu babaingi bathwanakia Mwenda irio riakwa, Exactly. Kirinya irio ria ithe. Me Kirinya irio ria ikurukuru. Irio ria ikuru. Kirinya doesn't look so you. Mwenda looks so you. Ende uni, Mwenda noe my dad. Kirinya ende irio riakwa ria kwawa, ndi ntakuokwa. Yes. Ah, karibu sana. Roughly, kaba upa kwithwa ena miaka we yana, because Mwenda. Wewe ndio first born? No, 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 no. I'm fifth born. Kana miaka iu ijungi. Itwa Mwenda, itwa Mwenda, yakarite etawa antu bara akuru. Bara nini, si ndio? Mzee okwa is about 60 something now. Netawa Mwenda? Yes, etawa Mwenda. Ari Ende 60. Ikethira ntakuo we. Ari muchanuku waku. Kachanukie ndi amwita Mwenda. Mau mau yara arera wita mwithuri. Kaamua kuponda raha huku nje. Yeah. Karibu sana kiri mubango ya Chanchamuka, muthikiria na mutegeri wa Weru. Rukirwo narua, ntuku imwe kana, you know, a day after miario ya Deputy President Rigathi Gachagua, eoro nterira cia Lare. Untu bura aheshimiwa ba na abunge na kinya senator na CS Linturi bethiritwe bakiuga atiri, turekerieni Meru ideal na mathina yajo yongwa. You know, from some point, ni either Gachagua karathikirire abunge ba, kana maybe aremwa i Meru at some point. Which is which? Well, mbere buru mpa nafasi nkethie athikiria betu ba kintu kiwitwa Weru FM, na bara bai tuned kiri TV, Weru TV, na bara bai tuned YouTube, bara bai ki Facebook, nkumenya number of my great friends ibatunite through, you know, Facebook. Mbere bethire bena rukiri rurwega rwa Monday, it's lucky. Ini ndabambiririe kiumia. Na mweri. Na inya mweri yo October. Yeah. It's a very important month. Ki nini yetu, ki political activities cietu cia Meru au. Kuu nindi mbere baikue be karibu sana. Ningi tumbe gucokaniria migambo hapa na pale, tumbe kuthomanithia, twitikanirie na bara tukaumba gwitikaniria bo, na inya bara bado tutiumba gwitikaniria bo, twitikanirie kuria gwitikaniria. So, karibuni sana. Yeah. Number one, mbuge igoro was again an important day ki siasa yetu e Meru. Nontu ukaya kuririkana, on Thursday ndathithitie, and thanks to you guys, ndathithitie show na muntu wetagwa Edward Kigarwe siasa. Na antu ibamburirie nite untu othomera iku na inya u. Ndabera the reason why nkuthomera iku, kaba kwenda ku micromanage siasa e Meru. Ikwa appear like Meru itina atongeria baumba usolve thina cio. No mwanka baukumirwe ni antu bawitwa Kikuyus, kenda tumba usolve thina cia mbi, thina cietu. And one of the biggest issues yari deputy president wetu, that every time nakwenda kumeddle around issues cia mbi, cia Meru. Then came akina Susan Kihika, nukumenya we no anara Nakuru. Then came Anne Waiguru yawe chair o COG. Then came Cicely. Na tutiwikua mwekuru uria onara Machakos, Wavinya Ndeti, akenda gukumirira thina iriku? Ii cia Meru. Tutiraikua uria wa Homa Bay, Gladys Wanga, akenda gukumirira thina cia mbi, cia Meru. The problem is ontu aba bambi baiku ao. So, ibo twera keep off. Meru ina atongeria bena capacity. You know, Yes. Mheshimiwa Kirinya, just, you know, to be fair, kiri bo, maybe bena, tiwa ni right, but somehow ni bakubata kwithirwa bayukumira nontu bwa mbere kabisa, kethirwa ni Waiguru, Gavana Waiguru ni chair wa COG. Yeah. Na Mheshimiwa Gavana Kawira Mwangaza i member. Wa COG. Wa council iji. So, ena every right kwithirwa ari chair. And then, Now, Mheshimiwa Mbarire, give me a minute. Mheshimiwa Mbarire ni chairman, ni chairperson wa UDA. Ari chairperson wa UDA, Kawira Mwangaza the other day na ugwite aukumira, aukuma kiamene kia UDA, ndonere kinya post ya Mheshimiwa, you know, first gentleman, sorry, first gentleman Murega Baichu akiuga kinya nakwendete kia Secretary General wa UDA. So, kwithirwa ati naukumite kiamene kia UDA, then Mbarire kwithirwa ari chair wa UDA, na abati kwithirwa ayukumira kuo. Mheshimiwa Gachagua, deputy president, kwithirwa ari deputy president, naumite Mount Kenya, na the other day naugire na ari nara Kericho, Rift Valley na Mount Kenya atiira bonthe nibo support president, na gutina andu antereira, then unless wira, you know, governor wa Nakuru, then bau bangi ni bawitikirika ni mitaratara iria irio kwithirwa baikumira. Now, mantu ya kankwire ndi the hypocrisy ki gutonyera kwao. Menya Bwana Martin, ubati umbwira atiri, Nyamira already ibarari na impeachment ya governor woo. Sawa sawa? Waiguru ningi, governor o Nyamira i mumemba we? Ai chair o COG. Governor o Nyamira i mumemba we. Sawa sawa? But uti step twona Waiguru akiyukia, kana bau bangi beta kenda baumba kwariria na ba solve thina cia Nyamira. Tukwatanira mwanka u. Number two, kinya deputy governor wetu. I remember way back, mwambiririo yo mweri yo 8, naandikire COG barua. Oyo iraandikire assembly. Lakini COG kinya batamurespondera, bamwira, in writing. Bamwira, "Ii, tukwona barua eku, itu acknowledge mathina jaria ukulukira, na twagusummon, na tusummon governor, kenda tumba ubureta mbi amwe." Ara tukwona COG ikiyira, ni arendi umwe wo atongwa. Riria umwe woo atongwa, irio ndi ukwona Council of Governors, chair woo akiya akibreathe fire, na ni umwe woo kuuma na, ni umwe woo kuuma ku, au. Itwonere Abdu Sherif, uria o Mombasa, akitheta akiuga port e Mombasa, irio yo inya wananchi bati uconsultwa, county government e Mombasa iti withathe, iti uconsultwa. Na i mantu ya devolution. COG should have come in on such a weighty matter. Lakini COG iteeta atia? Itaaria. Murume COG iki kiria ikwaragia riraki Kawira atongwa. Nukwona? Na uni, by the way, tuthirania mathina ya Kawira. I am one of the people nkaandika petition ki Senate. Ngi petition na Senate na Parliament, i dissolve kintu kiu witwa Council of Governors. Tuthithie kintu kiu witwa Council of Devolution. Kenda ithira itikakea interest cia county assemblies, nontu county assemblies is part and parcel of devolution. Ithira itika care of kintu kiu witwa Senate. Nontu Senate is part and parcel of devolution. Lakini tutimea kwithira twina outfit mang'ang'i ya wichiita Council of Governors, ibo utumira a lot of resources, Bwana Martin, cia Kenya na cia devolution, whereas interest iria bau protect ti cia devolution. Interest iria cio bau protect na bau promote ni interest cia umwe woo etate atongwa. So we need a holistic body iria you take care of devolution as it is. You know, Mheshimiwa, this one, iji ikethirwa i driven ni emotions. No, no, no. Where is Council of Governors anchored into law? Kana ki County Government Act? Huwa gutina kinya CAF. CAF irio. Na let me tell you, menya mantu ya ngukwira, I have studied. CAF yari ya protect interest cia speakers. Sawa sawa? MCAs bareta thina. Bekureta thina, irio CAF nende yeyire ya include MCAs. Kuma irio mathina yo yathirire ya CAF. But otherwise, the previous regimes ya, nontu ethithirwe 2016, 17 au. Kuma ara Bwana Martin, CAF yari ya antu bagwitwa speakers. Na riria batirimana, batirimana baka negotiate package cia speakers, baka negotiate buria speakers bagekwa bwega, members bati included ariku. Kuma irio members bambiririe kuua batwi, we will not accept a single coin yuma assembly ita contributions ciayo kiri mbi, ki CAF. Until riria kwethire CAF ethithua gutwika ikethira yina composition ya members ba assembly. Na mheshimiwa, without really dwelling so much kiri mantu ya na rwari rukwenda withirwa ukiendia Senate, you know, COG ni played a very big role, kana ni ithiritwe itetheria bunene sana kiri ukuria devolution na kinya kiri kuthetera mbeca cia, you know, cia counties. So tutiumba kumi rubbish just because of this one reason ya kwithirwa ati ni bakuthetera Kawira Mwangaza. Bura nkathithia ni atiri, kwirawa two hands are better than one. Na nontu devolution ti kairi a council of governors aki. MCAs, kinya bo no bethire bena voice better than governors, kinya bo ekuthetera more resources. No ai backbone ya devolution, ni governor kana ni MCA? MCA nwe backbone. Nontu nwe, menya devolution iku devolve mwanka na mashinani. Kuu kinya we aithira aina stake inene sana, Martin, ya kwithira akivoice inya we bura akuthetera mbi. So voice ya MCA ikethira iki Council of Devolution. Voice ya senator ikethira kuna representation. Inya bagita kuthetera, kutwika irira bakwenda resources inyingi, obo thirikari iria nene ikona atiri, bati governors aki bakutheta, bena inya representation ya MCAs bo bariuga atia, bena representation ya senators bariuga atia. So, kinya bargaining power ikethira iri iguru zaidi, eba iki council, ngwataniro iu. Ngwataniro ira. Let me tell you why you not succeed. No, I know I will succeed. Why you not succeed nontu bwa chapter 4 ya constitution, Bill of Rights. Bena right ya kwithwa baki associate. So, really, utiumba ku Nio ri, kubairia. Nwe batina right ya exclude bangi. Yes. Okay, let's go back to Meru issues. Thank you, thank you. Turaririe mwerekera jwa Meru, mheshimiwa. Yes. Igoro intronere, actually, nkwonete ki page ya Gachagua ukiritie njara. Yeah, ala. Uria kwiwitia mwiri. Yes. Now, athiati ba Gavana Kawira bariuga Gachagua kaithite kiuthi. I don't know whether tu ikui comfort kana imbi. What really iratumire Gachagua ethirwa akiaria miario ira? Does it mean naremi thina cia Meru? Well, bura kwakarirwe nukuririkana first time twi impeachment motion, batwi as MCAs ontu itwari tu interact na governor wetu, itwari twikwelewa what she is made of, na itwari twikumenya capacity ewe ri ikinya na kwira tweta gintu kitawa physics, kwira tweta elastic limit, kwatwika gintu kiu kiri elastic, inya wakuchia nanga ugita. So capacity ya governor wetu in terms of governance, in terms of management, itwari tukwona inya akuchua akinya na atikulukithia au akuumba. Iu uwezo bwawe bwikinya ariku au. Na in terms of kintu kiria kitawa interpersonal relationships ciawe na antu bangi, na personal relationships, itwari twikwona na kuremwa na ati kuumba. Twauga batu turi MCAs, ka tunookie Amiru murigo uyu mapema. Amiru bambia kwona MCAs baari butirari inya bwikwa mama kaita kawita atia? Kawita ngui. Gakwana. Lakini uyu ambira mwigo otokuru na uyu mwito. Nukwona? Imenya ukona kuru kumami ambia miende wikujo kidogo, wikujo kidogo. Uyu otokuru na uyu. So twari tukwonana mapema, haitawezekana. Amiru baria utwitikia. As a huge section of Amiru baria, bara mapi, especially the elites, ibari bekwona biria tugwita atia, biria tukuua elites and professionals ibari bekwona. Wananchi, kwi babaingi batari bekwona. But as at now, in fact, muntu uria ena thina zaidi na Governor Kawira Mwangaza, i mwananchi, kinya ti MCAs, kinya ti MPs, kinya ti anybody else. Mwananchi na wikua buru kabisa na nogi. I mantu yaria yakwendelea. Number two, Gachagua akenda ngucokeria. Tukwona Gachagua no ari the biggest issue au. Na no kakumendo, no geya, no kakua, uni nkabithia, uni nkabithia, uni nkabithia. No ikitu inya uni ningwa kimindia nkimwira, hii ni shida ya Wameru. Utimenya o batu, toreana na muntu, menya no Amiru bamuchalire, na nobo bati umwenda. Na no gukwenda utucokeria mbi, utucokeria we, na nukwona batu tutikwendana noe. Uwe thina eku ni iriku we Gachagua? Uwe thina eku we wa iguru ni iriku? So, twamwira keep off. Na intelligence yongwa, menya antu bara we barinya intelligence report ni ta yabera. Ibarerirwe ni intelligence berwa au. Babu in the process of ku save mama u. Ibabu bweta atia? Bwaichienyangiria. Rating yenu Meru ikenama sana. Gachagua, I am sure nareri akerwa, we rating yeku Meru. We ta wambie kuanga wa save muntu u nambi nambi. Wa mu save, nawe rating yeku yite atia? Meru yiname. So what do you want? Would you want kwithira wi situation ine whereby no compromise ratings ciaku na support base yeku at the expense of ku save mama u? Ende aerwa it is not safe for you kumusave. Uwe kirira mathina ya tiira mbi, Tira Amiru ba deal nayo. Na iri untu twawirirue oro, ka tukumenya buria tukadeal mathina yetu bati. Kwina solution. So what do we Solution already. So what do we expect? You expect. Impeachment. Eh? Bro, we expect, kwi rwimbo twaina ringi na indirikana kia Amiru muno, rwimbo rau wa kethira twi primary itweta kesha. Tauga kethira ikuguru kumbo kuitaria. Ita. Kaba ukuitite kuma ume kiriwe. Kaba kona moyo. Utina mauru yairi. Ata urukia. Aigua nithigira. Urukie kwaga moyo wina. Nukwona? Kaba kona moyo wina kuru kumwe. Antu a kwaga moyo wina mauru yana. Yaili. Nao, bakendelea bakauga ethira i nkingo, ethira i ritho, kaba urite. Batu itukumea thina etu. Na thina etu, itukumea buria twamisolve. Twina solution. Ibu untu uronere tukiwirua turi ya Amiru. Itukumea kiorio kia thina yetu ni iriku. Endi munene ari utwacua, hii ni shida ya Wameru. Na tutawajia Wameru. Na nuraikirua akithiria araugire atia? Hii watu nimeongea na huyu, nikaongea na huyu, nikaongea na hawa. Mukae chini. Mmalize hii shida. You find the best solution to Meru problem. Na best solution kinya itwira already iturari nambi, nio ka turenda ake atwira, "Endeleeni na best solution iriku?" Why was the governor conspicuously missing though? Nontu ri, nuraikirwe inya mutumiririe oro undawirirwe muno ni bishop ura atumiririe. Araugire, "We kiongozi, we kiongozi, utimenya wita wenka, as a leader, you must walk with the people." No mwanka wite na atongeria bangi babaingi. Nuraikirwe, I don't know, kethira ni Rindikiri kana kwi mutongeria adrwira distinction, aua, utibu kumbikia kwithira MPs 10 na senator woo, na CS woo, na PS woo. Nuigua? Na MCA 69, na speaker, na it's about 80 something people. Kathuri. Kwatuika, antu baa bonthe, they are wrong, except you, the governor. Kutiumbikana bwana Martin, inya ikethira, kutiumbika amongst antu bau no mwanka kwithire no 20 ibakuthoma from your book. Baa bangi u 50, ibo batikuthoma from your book. Riu no tu draw tukauga enyewe, au muntu ukakwonelwa. You know, gavana ariuga atiri, babwi bubuciita 80 something kana Ba inya ya the number you said, kana kinya 90. Babwi, actually, abu refer to cartels. Na ti rimwe kana yeli, actually, uncountable times. Yaria gavana wite i cartels, na kainyite pipe ya mbeca iria bukwenda kuria mbeca cia county. Nontu niwe wina kigina kia county, ariuga ati ka bukwenda, you know, either kumuintimidate kana kumanipulate or anything, nikenda bukuma in the money pot. Na indi nkwire, menya thina gavana etu ikwithira aina very little understanding on matters devolution. And I can tell you, ti kwenda kwawe. Kinya riu akua nainyite, akua na kuinya pipe, ti kwenda kwawe. In fact, antu baria bamenya kuinyira gavana pipe ni MCAs. Nontu ibo bena budget. Nuigua? Baibo bamea kuinya pipe. Bakainya pipe completely. In that, atimenya kumendu nambi. Menya muntu uria ena bio, no ena potential ya ubia. Indi nwe thina understanding yewe mantu ya devolution na how devolution should work ni ifinyu, ni ki very little. Ibu untu uigua we arigwa i pipe etite atia? Ainyite. Governors uti no bakarakia mbeca itikaiywa. Bara be mandated ukaria mbeca cia county itikaiywe ni antu, ni i Senate na county assembly. So, Senate niyo ina senator. Ibu untu ena role ya kuthithia mbi oversight. Oversight ni umwe na watchman. Ina ngavana ya role ya ku oversight. Kwino. Nende meaning what? Meaning governor wetu atikumea roles iria abati u play na roles iria abati utiira bangi betate ba play. Ibu untu akua nainyite pipe na tu abati kwithira akinya pipe. We abati kwithira arekereretie pipe. Tukona pipe ii burerekerua, bureutura rui, tibuo kwi rui rutika mbaya. Batu natwe ndi tukeya turi MCAs na Senate, tukainya pipe iriku? Ira, twabati kwithira akinya pipe. Arethi ora nontu mheshimiwa ti oo etwa Senate wita ku explain utumiri bwa mbeca cia county ya Meru. Ura oetwa ni governor, no oetwa. Nwe, the buck stops with her. No, no, no. Urenda umbira katiba ri, maprofesa bara na mawakili bara bagarire nthi ri, bandika katiba. Bataichi ngavana no agetwa Senate, bamwa role ya gwichia oversight. So the point is, Bwana Martin, ati kucia oversight. Gavana kakwenda kuhakikisha atiri, uti mbeca ikuura kenda, bwa mbere, mbeca cionekana cia maendeleo. Number two, ati etwe Senate wita maendeleo ya iku yao ya kuthithia, Bwana Martin. Mbira, just mention, like, umbire ana akire cibitari. She's launching the industrial park today. Industrial park is with Moses Kuria. Yes, it is Moses Kuria. Kare aku launch icho. Kethira no aku launch, kare aku launch icho. And let me tell you, by the way, let me tell you something. Industrial park ni flagship project ya Kenya Kwanza administration in partnerships with county government. Now, iu batu torirwe twi county assembly to set aside, na itusetere aside actually, twamibudgetera 250 million. Irio ntu ngukwira gavana ati mea gwita kuanga no akuinya, anga kuinya, kuinya mbi. Batu twi county assembly budget ii yathirire, itwakulukirie 250 million towards waki bwa industrial what? Industrial park. So, utimeumbira ii ni issue ya governor. It is not an issue for the governor. This is an issue for the Kenya Kwanza administration. Na ibaririe na county assemblies iria ciina flagship project ii ya, nontu iciambiriritie in a number of counties, around nine of them. Kisii being one of them, Homa Bay being one of them, Meru being one of them. Na i county assemblies ciakulukakia mbeca ki budget iria ieta towards waka bwa mbi, bwa kintu kiwitwa industrial park. Na ni itia nontu bakulukakia ikenda county government kinya yo yithira yina stakes ki gintu kiwitwa industrial mbi, kenda opportunities imwe iria ikauma itigakamatwa cionthe ni national government, kinya county government, nacio ciithira inya cio ciina contribution yawe wita atia ekumake. But in terms of tangible development, Bwana Martin, irakua icio save ikia ki maendeleo. There is no single, not a single project ira uwa itangible gavana wetu ombite wita atia? Na launchire thoko ya Muthara. Ndamuthikirire na uchuru bwa twana the other day. Uchuru bwa twana the other day. Ndamuthikirire. Tangible development, iu recurrent. Ndamuthikirire. I mean, let's differentiate these issues. Yes. What? Thoko ni recurrent? No, mantu ya uchuru bwa bwana imbi. Okay. That's a recurrent. Ndamuthikirire the other day, Mheshimiwa Gavana Kawira akiaria, na auga ati mworoto jwake ni mbere kuthiria mirandi ira yambiritwe ni thirikari mbere na thirikari icili, mirandi ira itathira, bwa kwenda kuhakikisha kenda mbeca cia Mumiru ira ciatumikite then itikaure. So, thaa ii burakwenda kwithirwa akiethia ni kuthiria mirandi ira yambirirwe. And then, kiuria kikeja atiri, Mheshimiwa, kwina kintu gitagwa ADP, Annual Development Plan. Plan, plan, yes, yes. Na itumidiscussite for long. Itumidiscussite, na ni bwakulukire ya assembly. So, gavana akiuga ati nakwenda mbere kwamba kuthiria mirandi ya thirikari nthiru ira ciathirire, na kwina annual development plan, na kwina budget ira bwabangire. Ndenda kumenya atiri, kiri budget iji, was this the plan? Kuhakikisha ati mirandi ya mbere ni ikuthirwa, and then before we come to In fact, there is nowhere ki ADP ira gavana aturetere a include murandi kinya yumwe yo the former regimes. So, tutime ukulukia bi, no eta ambia kuwa na mutoyo awe, that plan yawe ni kuthiria mirandi ira etire ate. Everything ni yana budget line, So what did she mean? Everything ni yana budget line, ibu nkuuga. That, for example, kethira ni mantu ya industrial park, utimea kwa mbeca iria cia industrial park, wita wambia wikia mantune yangi, uanga kwa mirandi ingi ira itite bura. Nontu mirandi ira yetigi, mirandi ira ni yari a budget yayo, Bwana Martin. Let's be honest. Mirandi ira ni yari na, nontu ite ekiri program ne ikinya nusu, itina mbi, itina budget. So, utimea kuoya budget ya mwaka yu, ume dump ki budget ya the former financial year, na financial year ira ni yari iukita for tu igethira ikithima fulani. Yabia kwinja atia etera ndona beya, nyamu ira ni yari a budget yeyo, ya kwithira i fully equipped na iri operational na antu bakiunya mbi, bakiunya rui. Endi pipe wakuua na kuinya, iti antu endi, for example, ariinya pipe wetera ndona. Wendi thirikari iria ithirire, uti ndona betera. Kuu kuo kuthiria, akuthiria. Menya gavana Kawira ariia Miru aimithira akiebwira, "Ankaritie, kankaritie, kankaritie, kankaritie." Mwaka yo mbere yukuthira, uti tangible development nye mutu wita ati. Tukwona. Ibu untu wona antu bagikirwa mbecha to the tune of 29 million. Eh? Bantu baekairwa anga baroinanga milioni 4, 6. For what? Ina mbecha iwita. You know, na riu uigua muntu akiuga atiri, Bwana Martin, that uni kambinyite pipe, makatero ya 80 something, batietete, batikaiye, nwe cartel number one. Na no atuka deal nwe mbere, kenda Miru yumba usonga, kusonga na mbere. Sa, hiyo maneno. So mantu ya, na grounds cia impeachment iria bwitite kwithwa bukiariria kana bukaendia against Gavana Kawira ri, mwesh. Muntu omba uciuria atiri, actually kwi muntu ororie kiuria kii kiri gichunki utuku, ethi nkuririkana bwea, ati ni tiontu mantu ya yatarirua mbungene ya county, ni tiontu biuria bibi bita raised kinya kiri micemanio ya kisiasa, but then riria bwijite ku impeach Kawira ita ria yeli, nirio bukwia na these grounds you say ni grounds impeachment. Menyaga nkwire, Bwana Martin, kintu kitagwa impeachment is both a legal and political process. Sawa sawa? Utibu tukimea kwithira tukiarirakia legal issues mitandaone na rally-ine, na kagita gatakinya. Sawa sawa? So, ni wakati ndio umefika sasa. Menya iita riu ringi, ka nkwire bo akarirwe Bwana Martin, na I kept telling people, antu bona ka u ndi na nthu, kana ndi na personal vendetta against governor wetu twendete muno Kawira Mwangaza. Uni, ndambiririe kwira, na nyawe nkamwira inya twi gichunki nawe, nkamwira itu mama, antu baa waichiagia ka wina assembly, antu baa ni ukua ubekirite. They are just burying their hands, waiting for the right moment to strike. Ari umbitikia, na uni ni meari ndamwira uu, ka ndamwira uu Martin, nkimumena. Ugeta ki iuku ria Machiavelli, ritagwa The Prince. Aua, a prince can establish kingdom through fear or love. So a king can be feared or loved. Lakini ikaendelea yatura king uria aithaira ndi, aumba keep kingdom wewe for too long. Lakini uria establish kingdom wewe through fear, iti last inya for long nontu mbi, antu bakambia ku rebel. Muntu akanoa one uni nkuinyilua aumire, ungi aumire, ungi aumire. At the end of the day, kingdom eku iri mbi, iri under threat. Now, kingdom e Kawira Mwangaza, kana o ngavana bwawe, buri established through fear. Na antu bati u fear for long. Bamwe bakundeaya Kirinya mwenda, bakuria kwenda huko, kwani unafikiria Meru ni yako? Bangi beye bone, ah, Kirinya akuma ua kwenda huko, kinya ni ambumire mbue kwenda huko. So, sauti iria ikua kwenda huko ciite atia? Cingi, at the end of the day, ungavana boku buri under threat. Gavana Kawira wira atiri, thina eke ni antu bara bakwenda iti kia ugavana. Aweta mariitwa, CS Mithika Linturi, Kathuri. Kathuri Murungi. Na engire nya Ntwethingia o actually. Na Ntwethingia kinya we nakwenda iti kia gavana. So, ba nimo thina e Meru. Na Meru, kuringana na gavana Kawira, Meru itina thina. Thina ni antu babo bathatu. Bara bakwenda iti kia Meru ugavana. Nu, ti antu. Mea, utiri, iri ukwenda, iri u expect wita haraka eria Meru yambiriritie, waelia, wambia kwona muthetu wina thina. Meru ibatwi, ka Meru iri mbi. Actually, mbere ya gwitwa Meru, we migrated from somewhere. Twi ku migrate from somewhere, twe yao, ibu untu yetirwa Meru. Ti muthetu witawa Meru na irima. Ibatwi ni wananchi ba Meru. Ibu untu yitawa Meru. So, kwatwika batu twina thina, Meru ina thina. Ibu untu ngukwira thina e gavana yetu ni understanding. Ati kuelewa Meru ti muthetu. Meru ni wananchi wanaoishi huko. And there's no other way, actually, kwi kiuria kiria, there's no other way bumba utethia Meru rather than impeachment. Endi ati arengi au endi impeachment ikaura ni mbi ringi. Ni impeachment nenyere mau ingi tuikie ringi after 6 months, another impeachment. That is the only way. Kana Kawira resign. You see, there are two ways actually, sorry. Wauria kwina njira ingi. Kawira Mwangaza no a resign kwina njira ingi, ngwitikiria, sorry. Kwina njira ingi, agetikiria ku resign, the better for Meru and for her, nontu no in future no ethire na nafasi ya ya kuromba inya iti bingi, o kiu kia ngavana, na maybe akona nontu riu no ethira ewita, acoka akelewa uongozi igwita atia, ikua atia. So kwina njira ingi ya kintu kitawa resignation of Kawira Mwangaza as the governor of Meru County. Pongezi sana Bwana Kirinya, kwe mtu kuwa you fought for Meru, and may God keep strengthening you in almighty way. On Kawira attending yesterday event, let me say this. Number one, Kawira atita harambee-ine. Number two, Kawira atita tunisa tungi tiga baite. Kawira atita mathikone. That's a fact. Anthony Kiminga ariuga, "Toeni huyu mama bwana, I'll celebrate once she's impeached, but I think Mwangaza Kawira, but I thank Mwangaza for choosing a young man who is going to lead Meru," aikira bracket, Mutuma Ntwithinkia. Kwou kuuga, "We are watching from Gakoromone," ariuga, "As we speak, kwina nthaka ciukamatwa cikitwe Ruiri, gwitwa celebrate governor, nau baku launch industrial park," ariuga, "It's quite unfortunate." Ungi Andrew Kirao ariuga, "Martin na Karimi kethekeni mono. Pamoja na mgeni watching from Nairobi, but from Athwana, Tigania West. For Meru to be happy and the people to get development, governor must go. In fact, Kawira doesn't have capacity to lead Meru." Akauga, "Secondly, she doesn't even qualify to be a leader. I show, but I saw a screenshot of chief of staff and governor insulting the DG. I can't imagine she's a bishop." Christine Walcott akiri Facebook arua, "Hail our Bishop of Hope." Umesalimika sana. Zile screenshots sasa. Asante sana kwa wote. Ni report ya legal, ni nkwenda report, when do you expect report ya DG? Nontu nkwona antu bakiariria mantu ya screenshot iu trend mono mitandaone, governor akiaria mantu sijui mbilembo kando or something. When do we expect, Na, you know, as the vice chair, I'm happy that finally speaker wetu na etikirie committee ya justice and legal affairs yethira niwe ku handle this matter. And I'm happy ntuku ira itwetire deputy governor wetu, yatweleza kinaga ubaga mantu yara augite barugene yo. And I'm happy Amiru ibaumbire kuona. Na Thanks to us. Yes, thanks to Weru TV actually. You guys did us proud. What do we say? Bonanirie vice chair mathaa jathatu bwana. I mean, I can only be appreciative. Then neire onania na ati bu evidence, overwhelming evidence. So it's only fair twoe kanya side ingi nio ira ya accusirwo, especially governor wetu. I hope akeya vice chair wa JLAC, amuthigire na amurie nyawe ciuria bikai. Oh, ibwitite the governor. Itumwitite on Friday. This Friday. Yeah, this Friday itumwitite committee-ini iu. Live iko na moto? And yeah, and I hope akeya. At least inyawe aumbe utweleza kethira mantu iu ya kumeria mbilembo kando, kethira no andika uguo kana Kirinya, you can only hope. Yes, I can only hope, yes. Underline hope. I can only hope that governor wetu akeya ki before that committee, where I am the vice chair. Kenda tutumba igwikwa both sides. Itwikirwe side ya deputy governor, ntikwenda ku make judgment as at now. Imbirwa i vice chair kana mbirwa ibura ndi muchore. No onere ntuku ira uni inya buru ntendere kwonekana inya ethira itwicheni na deputy governor o Meru na inya ethira imuthetaira. Araura ndariki kazi. Na indaritire ngugi bura witite atia kubatire. So, itumwitite. We have also summoned, na kinya this Thursday, sorry, kwariria mantu a committee where I'm not a member, but I'm a member of the county assembly. So, kinya biria bakathithia nambi nambi, at the end of the day, biakinya in my hands. Committee ya labor ibasamonete a number of people, ontu muntu awitwa Nchamba Mbithi, asamonwa, muntu awitwa county secretary asamonwa, muntu awitwa CEC wa finance nyawe asamonwa i committee ira. Na inya batu Friday twathirania governor, twasamoni inya bau bangi nabo bara baete mentioned adversely, twabaita kenda batwaa insight. Okay. Mantu yara deputy governor aukulukira. Abaki akuria akuya. Bare akuya, then we give our verdict. Gavana aria akuya, there is Gavana aria akuya, ba tukandika report, tuwe, itwetire bana ba beya, ba, na bibio baugire, na batu as a committee, report yetu iriua u na u na u na u na u. So, batu, nevertheless, tukandika report nontu tukwaa nafasi. Uya bura katiba muntu, ikua muntu nawe fair hearing. No mwanka muntu awe time na kanya ga kwidefend. na uclear riitwa riawe. So kethira ukuria kuya kuidefend na uclear riitwa riaku, then you're guilty. Okay. Simple. So, mwisho tukithiria miario ya deputy governor, I mean ya deputy president ya oro. You know, kiri muntu kumenya siasa, this one sounds political convenience kiri we, nontu abunge baa nibo akwirigira nara kiri National Assembly. Yes. So it was only important kiri we, thaa ii abunge nibo bakwithirwa bene bari itumi kiri national government kuruki ya governor. Is it so? Yes, yes, menya ii siasa, bwana Martin, na rimwe ni mbua ndongoa na mbecha chiri involved. Kethira kibio nkona uno ndongoe ni me, utiaje kurongorania. This is politics, bwana Martin, na Meru. Utiaja ndongoia Mumeru, thatu anganini, anganini. You know, bura kuri ni atiri, au Meru kwina members babaingi sana ba UDA in the national whatever. Yes. Now, uwe ibo ukathikira kai ngavana inya atwa kiama giaku. Who will you listen to? Kethira antu baa ibeetirwe katero mbere ya metho yaku, do you think Gachagua is very happy gwikua members bawe ba National Assembly, bara baumutethia na bara bamukulukiria budget? Menya ibo baumukulukiria budget. Yeah. Ibawa bati kwithira akaritie, i ngavana Kawira Mwangaza, atiga impeachwe, kana ibaa bawitwa makatero. So, by extension, no akethira MPs ba i katero, kinya we, yakinya somewhere, inya we, erwo wewe katero DP. I mean, yakinya somewhere, kinya ethira bai bawitwa, kinya uwe nontu uwe munene, inya uwe ugetirwa katero ari. Yeah. So, lazima ajipange pia yeye. So, unaona, uni pressure inkuona na. Untiumba na nio, ntiire antu ba mathina, ba deal na thina e Meru, nontu ibo bakaraa Meru. Gachagua we ke ya Meru e mugeni. Lakini ba, every weekend baiku, bai Meru. So, nende reka Meru ba deal na thina e Meru kulingana na Meru style. Na Meru style, itu twambiririe mantu impeachment Kenya mzima this term, na itukwenda ubacokeria muntu uringi. Bone bira twauaira. Menya kwi Pilato kaari ura aitite, kwatwika kwi muntu ena maia maingi sana, airwa na chulwe. Bokutha mukanda, bara beri bachulwe, bokutha mukanda, boya, boya beta bamuchulie. Lakini munene aikwona muntu akuning'inia sana, munene auga atiri, "Ita mukanda, reka no tumwe second mbi chance." Muntu uria akuuga augire, "Ah, antu bana batiji inya gukutha mikanda imea." Aiti inya yuraitukire. Umeona? Batimea gukutha inya second chance, yes, ni second chance wai, lakini bari wa, "Eli ati gukutha inya mukanda umea uchulia muntu." Bati, utichulia inya muntu akua nini, babu ati botheri. Finally, yo munene augire atiri, "Uwe yukia kirini ende uchulie muntu nontu ena wa." So, nene, I end up, thikira Martin, muntu I end up uchulwa na eta bura na hanged. Gavana Kawira bira utwira ni atiri, babu county assembly. Ucio gutha mukanda. Butimea gukutha mukanda, ni yumbe uchulia muntu bwe. Babu senate. Butimea uchulia mukanda, yumea gukutha antu bwe. Bwe, yumea uchulia muntu bweya. Thaa ii indi, i mukanda tugukutha. Na yugwitwa impeachment, na tuyukuthete na njira turituma na katiba ndirerire ntuku iria ingi twimithoma thaa ii na gintu kigwitwa toothpick. Toothpick. Tutigatinya word after word. Toothpick. Ai, word after word. Murume, kiri nyamu endare onu kona aka kwi mantu yaiga. Kuba Titus ariuga atiri, mweshi na thaa cietu ikuthira. Kuba Titus ariuga atiri, "Governor ni mama mpaka 2027, hapo kwingine tutaongea what next. Juu kwa sasa tunarudisha Meru nyuma, viongozi, Meru iende mbele." And then kwina oku aritwa Simon Mugira. Simon Mugira arua, "Meru County political wars will not end very soon. Even if the DG assumes office as the governor, he will be a puppet governor who will be controlled by some power brokers in Meru County." Power brokers iji iba Mheshimiwa Kirinya na bau bangi bawetirwe cartel, na bara bangi gavana wana acindana nabo baria witikia na acindire. Buru, buru, buru ri, ua, ua mantu yau nyamba ilitie kamwili kakwa buru ri, ndabua katero. Ndabua power broker. Ayo, yakumbwa no moyo Phineas Kagame. Nkubua power broker kweli. I mean, honestly speaking, bara bonthe bathikirite Mutuma Ntwethingia, ibathikirite na bagaikua. Kinya igoro rwaria rwa, irwaria rwina mutaratara, irwaria, that guy can make a very good governor. And let me tell you, he can make a very good governor. Actually, andeke kuwa he can. He will make a very good governor for the next few months. Atwikia boya nontu uni buru imbi interactite noe. Na inya aumirite kiri Amiru nukwona image ya Miru yachoka image injega, nontu i muntu composed, i muntu sober, i muntu aku understand issues, i muntu kinya, yani, inya thirikari iku na kuelewa kinya concept ya Kenya Kwanza administration, imbi bakwenda, i muntu mathoania yawe i forward, ti mantu retrogressive. So, uni, I'm seriously rooting for Mutuma Ntwethingia, nontu inkwona agaikia Miru mbere. Tena, Mutuma Ntwethingia is a soldier. So, ti muntu ume akuanga akogolo uu, ngai katero, katero iri kumurume nawe. You know, itibwa. People might say, Mheshimiwa, ati babu, ni babu bukurongocia Mheshimiwa DG, na butimunenkere iti kii kia gavana. Tutimunenkera atia na ikatiba yo munenkera itu baba. Gavana ati ono oya. Gavana akethira ati ori, muntu ura oya nu. Ikatiba yo munenkera imuikirie imwire baba, Kenya muti ki nontu muntu ura boyanirie noe akuremwa. Of course, Have a good day. Ikatiba yo munenkera. Finally, murungithiria, finally kabisa. The reports that are reaching us today, Bwana Martin, ni ati gavana na kuorganize ekuru from every ward, 10, 10, 10, 10. Be ya kuandamana uu, bakiuga one of them, no akwa vilified. Tena, uni ambire ekuru ba Meru. Again, tafadhali. Chapter 4, mheshimiwa. Thikirira ni inya tukiaria chapter 4. Underirwe ni mawakili achore bakwa, that katiba ithomawa oya buria tuthomaa Bibilia. Wathoma gichunji kii, kwi kingi nakio gigukulimit. Kinya uwe, wina rights, una freedoms, una mbi, nurikirwe nani iguru akiuga mantu a maandamano tutikwenda mbi, tutikwenda Meru. So nendi mbire ekuru ba Meru bukenda utumirwa mbaya. Bukenda utumirwa mbaya nontu riria ikaa chaotic, nukwimagine ende ekuru bakiringa watia ngazi nontu Kawira Mwangaza netite ate, na baitite Mutindwa Lui endi it's bad. Actually, they are already there, huh? Some of them. Some of them are already there. Ukwona unti arakia urongo na ngana au kuinvolve mbecha Martin.